Кулленех вӗсем нумай ачаллӑ ҫемьесене йывӑр лару-тӑрӑва лекнисене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен чунри ӑшӑлӑхӗ, пулӑшӑвӗ паян чылайӑшне кирлӗ иккен. Хастар ватӑсене «Экспресс асаннесем» проект пӗрлештерет. Тулли мар мобилизацие лекнисен ҫемйисем те тимлӗхре. Ачасене садикрен илмелле-и е уҫӑлма тухмалла-и, «Экспресс асаннесем» яланах пулӑшма хатӗр. Здравствуйте. Координационный центр слушает вас. Да, представьтесь, пожалуйста. Экспресс асаннесенчен пулӑшу ыйтса черетлӗ шӑнкӑрав килчӗ. Шупашкарта пурӑнакан хӗрарӑм 11 уйӑхри ачипе 2-3 сехет ларма ыйтать. Ку ҫӑмӑллӑх хальхи вӑхӑтра уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. 2017 ҫултанпа пирӗн 93 экспресс асанне те пулчӗ ҫак проектра. Паянхи куна вӗсем пирӗн алпиллек асанне 68 ачана паянхи куна ӗнтӗ пулӑшаҫҫӗ ҫемьесенче. Вӗсен хушшинче пирӗн 8 ҫемье вӑл ҫак ӗнтӗ мобилизаципе кайнӑ ашшӗсен ачисем пулаҫ ӗнтӗ. Чӑнах та вӗсене пӗчӗк ачисем те пур унта, садике кайманнисем те, садике кайканнисем те пур. Пулӑшу вӑл чӑнах та кирлӗ тесе шутлатпӑр эпир, мӗншӗн тесен пирӗн ҫак кӗмӗл экспресс асаннесем вӗсем хӑйсем пенси ҫине тухнӑ, хӑйсен ачисем ӳссе ҫитӗннӗ, внукӗсем ӳссе ҫитӗннӗ теҫҫӗ, хӑйсемех калаҫҫӗ. Пирӗн питӗ нумай пӗлӳ пур, ҫавсене парас тетпӗр тесе калаҫҫӗ вӗсем ҫемьесене, ачасене те пулӑшас тетпӗр теҫҫӗ. Пӗчӗккисем патне ҫула тухиччен экспресс асаннесем чи малтан ҫемьепе паллашаҫҫӗ, психологпа канашлаҫҫӗ. Луиза Илугина темиҫе ҫул ытла ырӑ ӗҫ тӑвакансен йышӗнче, кӗмӗл волонтер. 63 ҫулти кинеми кунта чун туртнипе килнӗ. Халӗ мобилизацие лекнӗ салтаксен ҫемйисене пулӑшассипе ӗҫлет. Ырӑ чунлӑ кинемее Угаринсен ҫемйи тӳрех кӑмӑлланӑ. Ман бабушкӑпа дедушкӑсен ачан ялта та ӗнтӗ йывӑр пулать, то что хампа ҫӳреме ҫампа ачана Кумек экспресс бабушка пулни вӑл питӗ лайӑх. Пӗрремӗш минутранах практически сразу иккӗш уже лайӑх калаҫса, выляса килтӗм те МФЦрен пӑхап та ҫывраҫ кӑсӑман пӗрле иккӗшӗ такланнӑ та. Малтан ӗнтӗ шиклентӗм, мӗнле ҫын пек ют ҫынпа ачана хӑвармалла тесе, ну, ҫавӑн пекех тухса кайсах, ничего, звонить туса тӑрса калаҫса, что вещь лайӑх тесе, ҫын пек каҫсе туса килтӗм. Чун ӑшшине ҫынсене парнелеме хӑнӑхнӑ Луиза Илугина пӗчӗккисем ырӑ тунине никамран лайӑх туяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ачасемпе пӗр чӗлхе тупма ҫӑмӑл тет. Ҫитес вӑхӑтра пӗчӗк Эмилия ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвӗ. Экспресс асанне Угаринсен ҫемйине черетлӗ хут пулӑшма хатӗр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин.